Ihi, azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim irkel? Ha? Ça va? Ass-agi, nekkni igenni yexreb. Ciṭuḥ, ciṭuḥ d iṭij, ciṭuḥ d asigna, ciṭuḥ d ageffur. Dɣa netta aql-aɣ nperturbi akk. Am nekkni, am nekkni s lɛibad, kul dqiqa amek. Ad k-id-tessefqeɛ tmeṭṭut-ik ad tzeɛfeḍ, ad k-d-tessiwel yelli-k ad tferḥeḍ, ad d-tmagreḍ tameddakelt-ik ad d-teḍseḍ, ad k-d-yessiwel mmi-k yeḥwaǧ iṣurdiyen, ad ikres wenyir-ik, neɣ ad tcetkin fell-as. Akka, akka bḥal lweqt-agi, akka i nella, akka i ilaq ad nili, acu ara xedmeɣ? Mačči d nekkni kan, akk ɛeddan akk syagi. Alamma temmuteḍ, ara testeɛfuḍ. Asteɛfu-yagi, ur inni ḥedd i ḥedd. Bac ad testeɛfuḍ. Nettegririb di lkifan widen ur nettmagar luḍa. Asmi akka i d-tmager luḍa, teẓriḍ d acu-tt. Axxam iqewqawen. Daɣen netta, ay atmaten, azul fell-awen. Lherfa kan ad wen-d-iniɣ. Yiwet teqsiḍt kan akkenni, anag, tella yiwet teqcict akkenni, teqbeḥ. Kul ma d-iruḥ, ma d-ruḥen inexḍaben, tuɛer, tuɛer fell-asen. Tettarra-yasen yir lehdur, a sidi, ur ken-zwaǧeɣ ara, ur ken-ḥwaǧeɣ ara, ffɣet-iyi syagi, tout ça. Mbeɛd uɣalen imawlan-is ḥerṣen-tt, nnan-as: "A xti, aql-akem-id tura tleḥḥuḍ ar temɣer, ar tewser, ilaq ad tzewǧeḍ." Ḥan ad d-asen inexḍaben, i leɛnaya-m, ulac uɣilif. Teṭṭef aqemmuc-im, tessusmeḍ. Nniɣ-as yerbeḥ, nniɣ-as ula d ɛyiɣ deg-wen. Wellah ar d-ffɣeɣ syagi. Kecmen-d inexḍaben-nni, wwḍen-d ar wexxam, netta ass-nni d aẓɣal, neɣ d aɣamac, yella yiṭij. Ihi, tenṭeq-d temɣart-nni. Tenna-yas: "Wellah, twalaḍ, ass-agi d aɣamac. Yeḥma lḥal." Acu s-tenna teqcict-nni? Tenna-yas: "Lḥal am wagi ḥaca iqjan i d-itteffɣen." Aqemmuc-is d taqabact. C'est-à-dire d nutni kan i d iqjan, anwa i d iqjan? Tenna-yas: "Lḥal am wagi, le temps am wagi, yeḥma lḥal. Anwa d-itteffɣen? Ḥaca iqjan." Tenna-yas: "La, ḥaca iqjan iṣṣḍen i d-itteffɣen. Lḥal am wagi." Daɣen netta, axxam iqewqawen. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nebɣa ad d-nemmeslay kan akka ciṭiṭuḥ ɣef kra n temsal, yettuɣaḍ lḥal ay atmaten, wellah ar yettuɣaḍ lḥal. Mi ara nettwali lbaṭel iḍerrun gar-aneɣ déjà, gar-aneɣ kan nekkni s Leqbayel, nesɛa yiwen n lbaṭel d ucmit. D ucmit. Au lieu ad nprofiti ciṭuḥ les réseaux sociaux-agi, ad nesmeḥs akk ugad yessnen, ugad ifehmen, ugad yeẓran. Nekkni mazal ad nesmeḥsis n'importe qui, n'importe laquelle. Ur gumma ad d-naf iman-nneɣ. Nekkini ḥeqq Rebbi ar d yiwen ara ɛerqeɣ. Wellah ara ɛerqent-iyi. Anda ara d-aliɣ, anda ara ṣubbeɣ. D acu ara d-iniɣ, d acu mi ara sleɣ. Wellah ara iyi-ɛerqent. Dayen, neɛreḍ, neɛreḍ amek ara nṣeggem taswiɛt ur nezmir ara. Pourtant, qqaren-ak zeɛma lɛebd meqqren ass-agi, yezmer ahat, yezmer i lḥaǧa. Finalement, wellah yiwen ma yezmer-awen. Wellah Rebbi ma yezmer-awen. Wellah cciṭan ma yezmer-awen. Ala Ɛezrayen ma yezmer-awen. Bla Rebbi, ḥaca ccix lǧameɛ i wen-izemren kunwi, a Leqbayel. Widak zemren-awen. La preuve, atan skecmen akk tilawin-nwen ixxamen-nsen. Allah, ar ḥaca ccix, wellah ma zemren-awen iǧadarmiyen neɣ ipulisen. Ar ḥaca ccix lǧameɛ i wen-izemren, yerra-ken d tutuwat, yerra-ken d abaxix. Ma tettwaliḍ tilawin n Leqbayel, timeddiyin, nekkni zik necfa ad nettɣima lkanun, ad ḥkunt timucuha, ad nečč, ad nessew, ad nettaḍsa, ad nefreḥ. Ass-agi, mi d-tewweḍ tmeddit, ad truḥ ar lǧameɛ. Tameṭṭut ad truḥ ar lǧameɛ, deg yiḍ. D lɛib ameqqran fell-awen. Iḥeckulen, iṭebṭuben, iluxart. Yeɛni, anda akka nteddu? Anda, anda nteddu? Anda nteddu, ay atmaten? Yettuɣaḍ lḥal. Wellah, aḥeqq Rebbi, ar llan yeqjan. ar tturebban xir-nneɣ. Ar yan yemcac ar tturebban xir-nneɣ. Wallah, ar llan, ar walaɣ d izmawen. Ar d-yufa agrud ma yečča-t. Ar d-yufa un bébé ma yečča-t. Isfuḥ-it iɛedda. Ad twaliḍ yeɛni le respect. Kuni iwweḍ-d lweqt ad ttakren igerdan. Ad ttakrent tilawin, ad ttakrent igerdan. Les jeunes ad ttakren igerdan. Leslaḥ, les armes. Ayen amek i s-qqaren akkenni, lemwas. Aw, d la jungle i nuɣal a win. Ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ deg yiḍ, ah. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ s tmeṭṭut-ik d warraw-ik, ah. Ur tezmireḍ ara ad tḥewṣeḍ, ah. Ay, rrbeḥ-agi dɣa ma iḍal-d fell-ak. Wala xas faṣi-t. Wala ma ak-d-iceggeɛ Rebbi tabrat akkin, ahan ad trebḥeḍ azekka-ines, xas err-as la réponse. Ini-as, j'ai le regret de vous informer que je ne peux pas ad rebḥeɣ. Wala xas err-as tabrat. Akin acuɣer, ini-as lqum am wagi ur ten-teḥkimeḍ ara i d-tefkeḍ rrbeḥ nekkini. Allez au diable akin. Lqum am wagi, rrbeḥ, lqum. Xam iqewqaw. Ah, ala akkagi. Ula d rrbeḥ ad tagadeḍ, ad d-ittruḥ ar ɣur-k ad tagadeḍ, ad tessawaleḍ i lḥif axir, bac ad tiliḍ am kečč am nutni. Ma ulac, ad tkerheḍ lḥayat-ik. De toute façon, ma trebḥeḍ, ad k-rren am nutni. K-rren ar lḥif, k-rren ar les bottes. S iqaciren ḥafi, ur ẓriɣ d acu ara k-d-intun, ma d isennan neɣ d idɣaɣen, neɣ d iẓra, ma tleḥḥuḍ deg ubrid. Ur ẓriɣ wa k-id-iwten ar weɛrur, ur ẓriɣ wa k-ikksen lǧiban-ik, ur ẓriɣ wa k-iɛerrin. Anta zzher ka? Ehey! A tamurt-nneɣ, ah! Akkagi d la Kabylie tura. A bɣu neɣ qqim, kul aviraj, kul aviraj, ad d-temmagreḍ. Ur ẓriɣ d acu ara d-tafeḍ. Ur ẓriɣ d acu ara d-tafeḍ. Kul aviraj, ad d-tafeḍ yiwen yessutur. Kul aviraj, ad d-tafeḍ yiwen yeṭṭef lmus. Kul aviraj, ad d-tafeḍ yiwen yeṭṭef apistoli. Kul aviraj, ad d-tafeḍ yiwen yettɛerri. Kul aviraj, ah, ya ma teqqimeḍ en panne. Ehe, la xas ched. Ached, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, inna ilayhi raǧiɛun. Abqa ɛla xir fell-ak. Surtout ma yella wacu d-tewwiḍ. Ah, ya ma tewwiḍ-d lbanan neɣ ttmer neɣ aksum. He he! Ay agad Rebbi. Anda nteddu? Anda nteddu? Anda nteddu? La Kabylie-nneɣ tuɣal akkenni. La Kabylie-nneɣ tuɣal mačči akken nella zik nekni. Acfiɣ nleḥḥu deg yiḍ deg wass. Ulac acu nettagad. Nettagad ḥaca ilfan. Nettagad uccanen. D aya. Tura ad tagadeḍ ula d lɛibad-nni wukud tettɛiceḍ, ad tagadeḍ. Di taddart, ɛass iman-ik. Ad k-teṭṭef tmeṭṭut, efk-iyi-d tin n Rebbi, neɣ ma taɣeḍ atriku, mi truḥeḍ ad d-tawiḍ iṣurdiyen, ad tekcem ad k-divalizi, neɣ ur ẓriɣ d acu ara yeḍrun yid-k. Iḥeckulen, axlul aldayen, araḥ ad tekker tura. Ah, ya la Kabylie tamaɛzuzt, anda truḥ? Ad d-tinim d lekdeb, d ayen iḍerrun. A timɣarin, ḥadret iman-nkent. A tiḥdayin timecṭuḥin, ḥadret iman-nkent. A tilawin, ḥadret iman-nkent. A les jeunes, ken-ihdu Rebbi, ttḥadaret iman-nwen. Ur ttamnet ara. Ur ttamnet ara iɛerbuben-agi, ur ttamnet ara i tineslemt-agi. Ad ken-tawi ar wesyax, ad ken-tessegrireb, ad ken-yawi iɣẓer. Ur d-ttakim ara alamma dayen truḥem akk deg-sent. Tcabem, tuɣalem d ičemɣar neɣ handicapés. Ara s-teqqarem, ah, lukan ẓriɣ akka. A ddunit temleḥ, a ddunit tecbeḥ, a ddunit telha, a ddunit d lferḥ, a ddunit d sseɛd, a ddunit ulac wi tt-iṛwan, a ddunit mi ara yehlek yiwen, yettṣerrif akk ayen yesɛa bac akken ad d-yuɣal ar ddunit. Mi iruḥ yiwen ad yemmet, ad s-yeqqar, a lukan tettnuzu lmut-agi, ad tt-xellṣeɣ ur yi-tettawi ara. A lukan tettnuzu ddunit, ad tt-id-aɣeɣ. Mačči mi tura mi telliḍ di littaɛ. Tura, bien sûr, teẓriḍ ara d acu-tt ddunit. Mi ddunit temleḥ, tecbeḥ, nnaɣet ɣef ddunit. Wigi d aɛdawen n tudert. Wigi ur ḥemmlen ara ad k-walin tettɛiciḍ. Nutni xas ad ɛicen, ma ttruḥun s lehdur ad k-ssagaden. Ad k-qqaren axir laxert, axir lmut. Ha? Ruḥ ad tzewǧeḍ. Tura i temleḥ tmeṭṭut. Ulac di lǧennet tameṭṭut, d lekdeb. Ulac ḥimar lɛin, la dinar lɛin. Ruḥ ad tzewǧeḍ tura. Tura i telha tmeṭṭut, profita ɣef yiman-ik. Di ddunit i temleḥ tmeṭṭut, i tecbeḥ. Di ddunit i telha dderya. Di ddunit i yelha kullec. Ad tgerrzeḍ, ad tḥewṣeḍ, ad tcebbḥeḍ, ad telseḍ akken i k-yeɛǧeb, ad tmuqleḍ, ad tesleḍ, ad thedreḍ, ad teḍseḍ, ad tferḥeḍ. A ddunit i yelha kullec. Ay laxert ulac d acu yellan. Ur nettamnet ara aɛdawen tudert, ur ttamnet ara wigi ken-ittkellixen. Ddunit temleḥ, tecbeḥ, tgerrez, tesɛa kullec. A di lmut ulac l'oxygène. Dagi yella l'oxygène. Ṣafi, nif-iten, nif at laxert. At laxert nif-iten, nekkni nesɛa l'oxygène. At laxert ak qqaren sɛan ijeǧǧigen, ur sɛin ara. At laxert sɛan ṭṭlam, ur sɛin ara tafat, nekkni nesɛa tafat. At laxert ur heddren ara, nekkni nhedder. At laxert ur ttsellen ara, nekkni nsell. At laxert ur ttcummun ara, nekkni nettcummu. On sent tout ce qui est beau, tout ce qui est goût. Lɛali, nesɛa les goûts s yiles-nneɣ. Ad neɛreḍ lḥaǧa, ad k-d-nini mliḥ neɣ merriɣ neɣ rẓag. Nutni ur sɛin ara annect-agi. Donc nif-iten. Donc ddunit axir. Ddunit telha teɣzi n leɛmer. Ddunit ad tmeyyizeḍ, ad tferḥeḍ, ad timɣureḍ, ad tissineḍ. Di laxert ulac, ikfa tmussni. Dagi, di ddunit, tamussni wesɛet, meqqret mliḥ, ad tḥefḍeḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥennu fell-awen, wagi d Ḥmed Aberkan.